بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, гӀаракъи гореб цогидал ракъаял гӀакълу ине гьабулел, ай мехтизе гьарулел жалазул хӀукму щиб букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, пишаялдалъун мехтизе гьарулеб жойин абунани, ай хӀакъикъаталда дагьаб бекъаниги мехтизе гьарулеб жо, гьеб хӀарамаб бугин абун киналниги гӀалимзаби тӀадрекъеялдалъун. Гьединго бацӀцӀадаб цӀибилалъул сокалдасан гьабураб мехтизарулеб жо хӀалалаб бугин абурав чи кафурлъулин абун, щегорехи чара гьечӀого жиб хьалеб киналниги гӀалимзаби гьеб хӀарамаб букӀиналда тӀадрекъараб жо букӀиналъе гӀоло. Гьединго гъов балугъалде вахарав, гӀакъилав, жинцаго тӀаса бищарав, чагъир рекъезе хӀарамаб букӀин хьалев абураб жоялдаса гъоркье вахъанин абун гьитӀинав васги, гьединго жундуца ккурав чиги, гьединго чагъир рекъезе жинда хӀалабурав чиги, гьединго ислам босе гӀагарда вукӀун яги гӀалимзабаздаса жив рикӀкӀада вукӀун, жинда чагъир рекъезе хӀарамаб букӀин хьачӀев чиги, гьединго жинда гъов чагъир букӀин хьачӀев чиги. Гьесда хӀад кьабуларин абун, гьединго гьев чиясдаги хӀад кьабуларин абун, дару гьабизехъе гӀоло жинца гъов чагъир рекъарав, гъосда гъоб чагъир гореб цогидаб рацӀцӀадал дараби ратананигицин. Гьединго нехеца цӀалана, кинанниги гьекъолеб жо гӀемер рекъанани жинца мехтизарулеб, чагъир букӀа гъоб, цогидаб жо букӀа, гьелъул дагьабги гӀемерабги хӀарамаб бугин абун, Муслим, Бухарияс бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, кинабниги гьекъолеб жо жинца мехтизарулеб гьеб хӀарамаб бугин абураб, гьединго Муслимица бицараб хӀадис букӀиналъе гӀологи, кинабниги мехтизарулеб жо чагъир бугин абун, кинабниги чагъирги хӀарамаб бугин абураб. Гьеб чагъир рекъарав чиясда хӀад кьабулин абун, гъов мехтичӀонананигицин, ай гьеб чагъир рекъиялде вачӀарав чи мехтичӀонананигицин. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وخرج بالشراب ما حرم من الجامدات فلا حد فيها وإن حرمت وأسكرت بل التعزير. Гьекъолеб жо абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила, ай гьекъолеб мехтизе гьарулеб жо абураб жоялдаса гъоркьа бахъанила, жиб хӀарамаб жо ракъаял жалаздасан, ай инсан мехтизарулел ракъаял жал гъоркьа рахъанила чагъир гореб. Цинги гьел ракъаял инсан мехтизарулел жо квананин абун, хӀад гъосда кьабуларила, гъоб кваназе хӀарамаб бугонанигицин, гъолъ мехтизе гьавунанигицин хӀад кьабуларила гъосда. Гьелъул гӀаксалда гьагъал гӀакълу ине гьарулел жал ракъаял гьел кванаялдалъун инсанасе тагӀзир, ай гӀакъуба абулила имамас. Гьел хьамиял горел ракъаял жалазе инсанасул гӀакълу ин абулел гьезие мисалал Зайнуддиница рачунел руго жинда Аллагь гурхӀаяс: ككثير البنج والحشيشة والأفيون. ГӀемераб банжалда рехьонила, гьеб буго наркотик. Гьеб наркотик чияс квананани гӀемераб, гьеб хӀарамаб буго. Гьединго гашиш абун букӀуна, наркотикал цӀар ккола, гьебги гӀемер квананани гьебги хӀарамаб буго. Гьединго опиум абун наркотик букӀуна, гьебги хӀарамаб буго гӀемер кваназе. ويكره أكل يسير منها من غير قصد المداومة ويباح لحاجة التداوي. Гьагъал нехеца рицарал лъабабго наркотик, банж абулебги, гашиш абулебги, опиум абулебги, гьеб лъабабго наркотиказул дагьаб кваназе карагьатаб бугила, гъолда тӀадчӀи гьабизе абун къасд гьечӀонани. ТӀадчӀи гьабизе абун къасд бугонанани хӀарамаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьагъал опиум букӀа, гашиш букӀа, банж абулеб наркотик букӀа, гьел кваназе дару гьабиялъе хӀажат ккананани, гьеб мехалъ гьел кваназе хӀалалал ругила. ай дару гьабизе хӀажат ккун букӀунехъе гӀолоха. 40 جلدة إن كان حرا. Нехеца абуна, мехтизарулеб жо чагъи рекъананани, дару гьабизехъе гӀоло гореб, бокьун хъан жинцаго тӀаса бищун хӀарамаб букӀин хьарав чияс, гьесда имамас жалд кьабулин абун, ай цӀал кьабулин абун мисалалъе босун, чан цӀал кьабулеб? 40 цӀал кьабулила имамас гъосда. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, нехер мазгьабалъул имам горев, хутӀарал имамзаби хабавго имам анила 80-йин абулеб букӀиналде, 80 кьабулила. Нехер мазгьабалда 40-йин абулеб буго. Кида гъоб 40 кьабулеб? Гъоб чагъир гьекъарав чи жив эркенав чи ватанани, лагълъун вугев чи горев эркенав чи ватанани, имамас гъосда гъодинан гъоб гьекъон батанани гъос, ай, балугъалде вахарав вукӀун вугеб хӀалалъ, гӀакъилавги вукӀун вугеб хӀалалъ, жинцагоги тӀаса бищун, хӀарамаб букӀин лъазеги хьан, гьеб мехалъ гьев эркенав чиясда 40 цӀал кьабулила. ففي مسلم عن أنس كان صلى الله عليه وسلم يضرب في الخمر بالجريد والنعال 40 جلدة. Имам Муслимил хӀадисазул тӀехьалда жаниб бугила Анас абулев асхӀабасдасан бицун, радияллагьу гӀанхуясдасан, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вукӀанин абун жинца чагъир гьекъарав чиясда кьабулевлъун, жаридалдалъун, гьеб ккола чамарсакӀалъул гӀаркьел кьабуланила аварагас, гьединго хьитал 40 жалдат кьабуланила, 40 гьединан хьит яги чамарсакӀалъул гӀаркьел чагъир гьекъарав чиясда кьабуланила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб букӀанин абун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀемерисеб хӀалалъулъ, гьедин 40 кьаби. Гьедин горебанани, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жалд кьабуланила 80, гӀемерисеб куц халабичӀогун. وخرج بالحر الرقيق ولو مبعضا فيجلد 20 جلدة. Нехеца абунаха, эркенав чи ватанани, гъосда 40 жалд кьабулин абун. Гьанже гьев эркенав чи абурав чиясдаса гъоркье вахъанила лагълъун вугев чи, жиндир цо бутӀа лагълъуда бугев чи гъов ватананигицин, гьесда жалд кьабулила 40 гореб, 20 жалд кьабулила гьесда. Ай, цӀал бугонаниги, цинги нехеца рехсарал жа хьит бугонаниги, чамарсакӀалъул гӀаркьел бугонаниги. وإنما يجلد الإمام شارب الخمر إن ثبت بإقراره أو شهادة رجلين. Имамас гъоб гӀаракъи гьекъарав чиясда гъоб цӀал кьабулела 40 цӀал, эркен ватанани, лагъ ватанани 20, гъоб гьекъараб букӀин, гъов живго мукӀурлъиялдалъун чӀананани, яги кӀиго нугӀас нугӀлъи гьабиялдалъун чӀананани, гьеб мехалъ кьабулила. لا بريح خمر وهيئة سكر وقيء. Имамас гъоб 40 цӀал кьабуларила гӀаракъиялъул махӀ бачӀанин абун, яги мехтиялъул цо куц-мухъ бугин абун, яги лагӀданин абун, гьеб мехалъ гъосда хӀад кьабуларила имамас. وحد عثمان رضي الله عنه بالقيء اجتهاد له. Гьанже ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс лагӀанин абун цо чиясда хӀад кьаби гъос кьабун букӀанила, гьеб букӀанила ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гьабураб ижтигьад, цӀакъ бахъиялдалъун кьабураб жо. ويحد الرقيق أيضا بعلم السيد دون غيره. Гъов лагъасда гьединго гъоб 20 цӀал кьабулела, мисалалъе босун, гъосул бетӀеранасда гъос чагъир гьекъон букӀин лъаялдалъун. Нехеца абун букӀаха живго мукӀурлъиялдалъун яги кӀиго чияс нугӀлъи гьабиялдалъун кьабулин абун. Гьединго гъов лагъасда кьабулела гъосул сайидасда гъос чагъир гьекъон букӀин лъананани, гьеб мехалъ кьабулела. Амма лагъ гуро цогидав чиясда лъанин абун кьабуларила. Мисалалъе босун, дибирасда лъалеб буго цо чияс чагъир гьекъон букӀин, нугӀзадалъун чӀун гьечӀо яги гъов мукӀурлъиялдалъун чӀун гьечӀо. Гьединан лъанин абун лагъ гуро чиясда хӀад кьабуларила, нугӀзадалъун чӀезе кколила яги гъов живго мукӀурлъизе кколила. تتمة: جزم صاحب الاستقصاء بحل إسقائها للبهائم. ТӀобазаби бугила гьаб, истикъса абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас чӀван къотӀанила, гъоб чагъир гьекъезе кьезе хӀалалаб бугин абун хӀайваналъе. ХӀайваналъе чагъир гьекъезе кьезе хӀалалаб бугин абун, истикъса абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас чӀван къотӀанила. وللزركشي احتمال أنها كالآدمي في حرمة إسقائها لها. Гьанже Заркаши абулев гӀалимчиясе бугила ихтимал, ай рес бегьиха, рес букӀин, гъоб хӀайван инсанасда рехьун вугин абун. Ай инсанасе бегьулареб гӀадинан чагъир гьекъезе хӀарамаб бугеб гӀадинан, гъоб чагъир гьекъезе кьезе хӀайваналъеги хӀарамаб бугин абун цо ихтимал, рес букӀин бугила Заркаши абулев гӀалимчиясе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀуни абизе, гьел мехтизе гьарулел жал кванаялдаса букӀа, гьел гьекъеялдаса букӀа, гьелдаса рикӀкӀахьизеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.